dla Państwa tyle rewelacji. Taki wyjątkowy dzień nie zdarza się na co dzień. Dziś Wasze święto, goście wspaniali, usiądźcie teraz w przedszkolnej sali i podziwiajcie swoje pociechy, które są dla Was piękne uśmiechy. Kochane mamusie i tatusio, teraz dla Was aktorskie zadanie, gdy wszystkie delfinki staną na scenie. Udajcie, prosimy, wielkie zaskoczenie. Sekret Wam zdradziliśmy i o bajce Wam powiedzieliśmy, ale jeszcze czeka dla Was niespodzianka. Zatańcz już nic nie zdradzamy, ich kolegów na scenę zapraszamy. Jest taki dom zaczarowany, gdzie są kurtyny i falbany. Gdy kurtyna idzie w górę, to witamy widzów w górę. To aktorzy na scenie, to teatr przedstawienie. Czerwony kapturek nieśnieska, 1000 tu bajek pnieska. Są muzycy i śpiewacy, i aktorzy sławni tacy. To teatr bajecki i właśnie, to teatr jest właśnie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujawce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna wody, nikt tu nie czuje głodu, i nawet ja nie kłamię, nim się nie straszy mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujawce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Bo z nami jest weselej, ruszymy razem nie, a nie jak inokrowa, przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczętami, a kiedy daję słowo, że będzie kolorowo. Na skale stoi zamek, a kto w tym zamku mieszka? Król wdowie, zła królowa i córka Śnieżka. Królewna dziewczę śliczna, król przystojny, choć nie młody. Królowa zła i dumna, niezwykłej urody. Przed lustrem czarodziejskim co dnia królowa staje i odpowiedzi pewne pytania zadaje. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, to jest najpiękniejszy na świecie. I najpiękniejsza jesteś królowo. Dawno długo tak się działo, wiele lat tak było, ale dnia pewnego wszystko się zmieniło. Znów przed lustrem czarodziejskim, a co dnia królowa staje i znów pełna odpowiedzi swoje pytanie zadaje. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, to jest najpiękniejszy na świecie. Piękniejsza niż ty, Śnieżka.
Lustro odrzekło, na co macocha wpadła w wściekłość. Kazała wezwać leśniczego z lasu. Zgładź mi tą Śnieżkę, bo szkoda czasu. Gdy Śnieżka zginie, to ma strata, a ja wreszcie zostanę mi świata. Królowa się raduje, że Śnieżka zginie w lesie, lecz nie wie, że nowina po świecie się niesie. Nie wie, że na oknie szary wróbel siedział i to, co usłyszał, wszystkim opowiedział. Ćwir, ćwir, niedowiały, ze zła królowa ma zamiary. Gdy nic Śnieżce nie pomoże, zginie marnie w ciemnym borze. Biedna Śnieżka o niczym nie wie, niczego nie przeczuła. Układa bukiet z stokrotek, patrzy jak motyl fruwa. Wcale się nie spodziewa, że Stosiem śledzi za drzewo. Chodź, Śnieżko, na spacer do lasu, nic nie mów nikomu, nie róbmy hałasu. Ja się cieszę, tak lubię las. Chodźmy więc najwyższy czas. Zła królowa zabić się kazała, ja jednak tobie podaruję życie, nie posłucham jej i nie zabiję cię. Nie minęło wiele czasu, gdy weszło do połowy lasu. Później wielki znów Śnieżkowska sobie Śnieżce wzrośnie. Widzę domek taki ładny. Czy ktoś tu mieszka? Dzień dobry, jestem królewna Śnieżka. Dotarła do domku małego, był to domek krasnali. Stało w nim 7 małych łóżeczek i był tam wielki nieporządeczek. Chwyciła dziewczynka miotełkę i szmatkę, posprzątam im na. Zmyję te miseczki, kubeczki, łyżeczki, powycieram zamiotem, skończę szybko tę robotę. Wreszcie zmęczona, biedna dziewczynka usnęła na tym łóżeczku.